Como las 11 y algo, abrí para poder vender algo y en ese momento venía el camión y perdió el control desde del lado allá, pegó, el carro venía volteado en medio lado. De repente trató de frenar él, pero no pudo. Entonces al cruzar para acá, pegó la pata del puente y él trató de frenar nuevamente porque sabía que venía directamente para acá, pero no pudo. Así que él trató, pero qué va. Cuando él pegó la pata del puente ya quedó acá incrustado, yo estaba parada en la esquina dentro del kiosco preparando mis cosas, pero qué va, él no pudo frenar. Sí, él frenó, pero de todas maneras el impacto fue tan fuerte que quedó incrustado acá adentro. Luego de las actividades de soporte a la estructura que fue impactada este domingo por un camión, se procedió primero durante varias horas al apuntalamiento del puente peatonal, seguido se colocó un cordón de seguridad cerca del poste que resultó golpeado. Al darse el cierre indefinido del puente para las personas por motivo de seguridad, existe quienes están a favor de las medidas y otros no. No me gusta mucho. ¿Por qué no te gusta? Porque tengo que esperar para cruzar. O sea, que demoras un poco. Sí, demoro mucho. Bueno, es la única opción porque realmente hubo un accidente que nadie tenía pensado y hay muchas personas afectadas porque no se sabe si realmente las personas hacen bien su trabajo, que son los policías y eso. Bueno, una alternativa, no hay de otra. Siendo una de las vías de mayor tránsito vehicular, diferentes autoridades han implementado diversas medidas para afectar lo menos posible tanto a los conductores que pasan a diario por estas calles como para los pacientes que asisten a recibir su atención médica. Hacemos un llamado a los peatones a que vengan hasta acá donde se mantienen las unidades, contribuyan también a las órdenes que ellos le van a dar a que el paso sobre la vía sea de manera segura. También a los conductores le hacemos un llamado a que una vez se mantengan próximos a este punto, reduzcan la velocidad y que también estén atentos a la vía y sobre todo atentos a las señales de tránsito que le van a dar los señores inspectores que se mantienen en la calzada de rodamiento. El administrador del centro hospitalario, mejor conocido como La Especializada, destacó que es necesario que las autoridades piensen en la construcción de un nuevo puente debido a que el existente ya tiene más de 40 años y no solo eso, no cuenta con rampas para discapacitados, siendo un punto de gran importancia. Bueno, sí, en el caso de los adultos mayores, vamos a tener personas en puntos específicos del complejo a manera de poder orientar rápidamente a aquellas personas que llegan en sillas de ruedas o que simplemente no pueden valerse por sí mismas y necesitan del auxilio de un familiar o de un tercero, ¿no? De forma tal de que les sea fácilmente identificar las entradas y accesos al complejo. Ante este incidente, el Ministerio de Obras Públicas recomienda a la ciudadanía atender las señales de seguridad colocadas en el área, las cuales se mantendrán hasta que culminen estos trabajos. Con cámara de Iván Girón informó Ginel Cedeño, Next Noticias.